önce bahsettiği proje tamamen Aydın'a özgü bir proje olacak. O çiftçilerin eğitim merkezi konusu. 1 milyon lira TL bağış yapılan konu. Daha sonra yetiştiricilere de oturuyor. Daha önce bir Yani bir hastalık bulaşık vesaire var mı diye burada bir ay karantina Karantina altında kanun gereği bekletiliyor. bekliyoruz. Kan testleri yapılıyor. Testleri yapılıyor. Test sonuçlarına göre ondan sonra ülke içerisinde dağıtım yapılıyor. bu bölgeye Ama yine de iyi biliyorsunuz. Sayın Valim, kamuda biliyorsunuz. beyaz tuzu koyuyorsun öyle mi? Yonca mı bunlar? Efendim sılaj var, yonca var, malzeme kaynağı var, yem Bunlar sütleri yok Sayın Valim. Bunlar sütleri yavrular içerisinde haliyle yemiyor, hiç savun yok. İnşaat arasında anlaşmalar